Ndikulandireni m'bale wanga madzulo, mamawa, masana abwino pa nkhani ya mafunso kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kundifunsa za nkhondo imene ikuchitika ku Middle East, kuti chimene mukuona kumeneku ndi chani mtumiki. Ndizoona kumeneku anthu akumenyana, dziko la Israeli likumenyana ndi dziko la Palestina. Mwina ine kuyankha kwanga kuyambira pakukumbutsa audio ina yomwe ndafotokoza kuti posachedwa tiona nkhondo maiko kapena dziko likumenyana ndi Israeli. Ndati zida zili pamadzi zayang'ana ku Israeli. Pamene tinkafotokoza za nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia, ndafotokoza za kukhonzeka kwa maiko, kukhonzekera kukhaulitsa dziko la Israeli, more especially maiko aluya, amene pofotokoza ndinkanena kuti ndikuiona njoka ya mitu iwiri, chirombo cha mitu iwiri. Ndinkagwiritsa ntchito Chingerezi ndinkati two-headed dragon. Kodi mitu iyi ichita chani ku dziko lapansi? Ndinkatero mpaka pamene inu ndine taona kulavulidwa kwa moto otuluka kukamwa kwa njoka ya mitu iwiri, chirombo cha mitu iwirichi. Ndikuyankha funso limenelo kapena ndikufotokozera za nkhondoyo, ndanena kuti mitu iwiri ya njoka ili pa nyanja zikuluzikulu za dziko lapansi, kuyika zida zawo kuyang'ana ku dziko la Israeli. Ndatero ngati mukakumbukire bwino, ana a Mulungu, tidafika pozama kwambiri poiona nkhondo imene idzachitika ku Israeli, kaya ndi iyi kaya ndi ina, koma tidayiona kuti ili ndi chochitika cha uzimu kutsogolo kwakeko, kapena kuti kunsonga kwake kwa nkhondoyi. Ndi chifukwa chake chinthu cha uzimucho chikupangitsa kuti mitu yochokera ku thupi limodzi la chirombo, two-headed dragon, iyasamule pakamwa, iponye maso kutali, koma kuyang'ana pa mzinda, kuyang'ana pa dziko la Israeli. Ndafotokoza chimenechi moona ndithu kufotokozera kwanga kunkakhuza kuti ku dziko lapansi lino tili ndi mitu iwiri, two-headed dragon. Ndinkanena kuti mutu woyamba ndi Meka. Mukatchula Meka ndikuti mwatchula Asilamu, entire Muslim, dziko lonse lapansi, wherever they are. Mukangotchula Meka ayenera kudzutsa mutu kumvetsera, chifukwa Meka ndiye likulu la chipembedzo cha Chisilamu, kumalo amene amasonkhanirako kukapemphera mapemphero apachaka ku Haji. Ndi kumeneku kumalo kumene anthu amenewa amakapanga mapemphero, kumene amanena kuti ndi kwawo kwa Mulungu wotchedwa Allah, amene amapezeka ku Kaaba. Mkati mwa Kaaba mmene muli Blackstone. Nkhani yake ndi yayitali ndi yosausa. Chikutero chipembedzo kuyang'ana pa Meka. Pamenepa pakati pa Mekapa pali chipembedzo cha mafano cholemekeza zolengedwa, chomadzitsutsa okha ku buku la Korani, kunena kuti Mulungu wathu sayandikana chilichonse choyipa kapena cholengedwa. At the same time akukamulemekeza Mulungu ku Mekako kuli mwala, nkumazungulira chifanizo cha dziko lapansi ndi mutu paokha. Kumutu umenewu kuli department imene imayang'anira zochitika za mchisilamumu, yosogozedwa ndi anthu akuluakulu amene amayang'anira chipembezochi poyendesa chisilamu ku dziko lonse lapansi. Tamverani mpingo wa Mulungu.
uwu ndi mutu. Gulu la the shaitani kapena kuti the highest order of shaitan, kapena kuti hierarchy ya satana ndiyerekezi yopezeka kumeka. Imeneyi ndi imene ikutumphuka ikuphulitsa chobulitsachi pa moto kuti chikayambe kuphulika kutuluka chipembedzo chamkati mwa chipembedzochi. Zipembedzo zambiri Sunni, Shia, Kadriya, Sukuti onsewa akutuluka pachimanga chobulitsidwa pa moto chochokera kumutu wa njoka, umutu umodzi wa chirombochi otchedwa Meka. Ndi mgwirizano odesankhawa kwambiri ku dziko lapansi tikamayang'ana chinthu chochitika cha uzimu. Lero simunganene nkhondo ya ku Israeli osatchula umodzi mwa mituyi. Nzosatheka, sizidzathekanso ayi, sizidzatheka. Ngati munganene nkhondo ya ku Israeli mpaka tsiku lakubwera kwa Mulungu ku dziko lapansi pamene lipenga lidzalire podzakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano kokapumula komaliza, simudzayitchula nkhondo pa nthaka ino yolunjika ku Israeli osatchulako imodzi mwa mitu iwiri, two-headed dragon. Mutu woyamba ndi Meka. Gulu limene li the highest order of shaitani limene limayendesa zimenezi. Tamverani ana a Mulungu, mugulu limeneli ndi mmene mumakhala zokambirana zimene amakambirana kumeneku anthu apamwambamwamba amaudindo ngati kaboma kotsogolera zinthu zokhuza uzimu wa chipembedzo cha Chisilamu. Ndondomeko zawo akamalankhula mutu waukulu kwambiri umakhala okambirana za the Zionist. Akamati the Zionist amakhala akunena ana a Israeli kapena kuti Ayuda okhalabe ku Israeli, okhalabe ndi kuyang'anira mzinda wa Yerusalemu. Zionist ndiye mdani wa njoka imeneyi. Zimveke pano. Ngati mungafune kudziwa za nkhondo imene ikuchitika ku Israeli, musaliyang'ane thupi la nkhondoyi koma muyang'ane mutu wa njokayi. Ngakhala ine aka Israeli akunena mawu akuti we are looking for a head of snake. Tigumula Hamas, tigumula Palestina, timenya konse mpaka kuntunda kwa mapira Golani Heights, tikazungulira maboda monse a Lebanon uku Egypt. Tikufuna chani? Tikufuna the head of the snake. Kodi head of the snake wako nkhondo ndi ndani? Mukapeza kuti kumeneku tili ndi Irani ndi ndani? Mukapeza kuti Irani ndi limodzi mwa mano opezeka kukamwa kwa njoka yokhala ndi mitu iwiri, Meka. Ndikamati two-headed dragon, za mutu umene watenga zida zake za nkhondo kuyika pamadzi ndi kuyang'anisa ku mzinda ku dziko la Israeli, si okhawo ayi, pali mutu wina wachiwiri umene umatchedwa kuti Vatican. Sopano ndikamanena za two-headed dragon ndimanena za Meka komanso Vatican. Nkhondo iyi ikuchitikayi kwinako mungayenda akafukufuku, koma ngati simungapeze gwero la mitu iwiri Vatican komanso Meka, ndiye kuti mwaphonya kudziwa maziko a nkhondo imene ikuchitika ku Israeli. Mchinthu ndithu cha uzimu pamwambamwamba pakepa. Ndili nkufotokozera kwa luso lotere chifukwa musayiwale kuti wofotokozane ndapezekako mchipembedzo cha Satana ndiyerekezi kwa zaka pafupi 17. Zimakhala bwa amayima Satana ndiyerekezi kupereka mphamvu kumutu otchedwa Meka. Amayima Satana ndiyerekezi kupereka mphamvu kumutu otchedwa Vatican. Uchirombo chimodzi kukapanga chinyama chokhala ndi mitu iwiri, two-headed dragon. Akamwa onse awiri a mitu ya njokayi, maso awiri a mitu ya njoka iwiri amayang'ana ku Israeli. Msadabwe chikuchitika nchani? Ana a Mulungu, pambuyo pa zaka zochuluka panabadwa munthu otchedwa Muhammadi kuchoka mu mzinda wa Madina pamene anali kukachita nkhondo kukalimbirana malo amene amatchedwa kuti Mekawa.
atapambana ameneyu Muhammadiyu ndi kukhazikitsa chipembedzo cha Chisilamu pa Meka, atagumula milungu ina ya mafano imene idalipo pafupi 360 ndi kusiyapo 7 imene idakali mkati mwa Kaaba yomwe Asilamu amayipembezabe mpaka lero, afuna kaya safuna chipembedzo cha mafano chimachitikadi ku Meka. Chosalumikizana ndi Mulungu, chosavomerezana ndi Mulungu wakumwambamwamba, koma cha zifanizo zopangidwa ku dziko lapansi zoona. Mutu umenewu mkamwa mwake mwa chimenechi Satana amapitirira kuyikamo zipolopolo, kuyikamo mphamvu, kuyikamo moto. Maso a mutu wa njoka imeneyi umayang'ana ku mzinda wa Israeli kapena mdziko la Israeli. Kotero simungakambe nkhani osatchulako mutuwu zosatheka. Mogwirizana mutuwu popeza ukuchokera ku thupi limodzi, mutu wina timaupeza pamenepa ndi Vatican. Kodi Vatican ichani? Vatican ndi mzinda umene uli pakati pa mapiri 7 mdziko lija la Rome. Osayiwala kumene mkazi achokako, kumene chirombo chitulukako. Tikulankhula pamenepa tsopano za ulamuliro oopsa wa ku dziko lapansi umene udzalamulire kumapeto a nthawi ya pansi pano, umene udayamba kalekale kugwira ukapolo. Pamenepa mupeza kuti Vatican ndi likulu la chipembedzo cha Roman Catholic, kumene kumachoka papa mfumu ya chipembedzo ku dziko lonse lapansi. Mulungu opembezeka kuchoka ku chipembedzo cha Satana kudzera ku chipembedzo cha Roman Catholic nda papa. Mpando wa upapawo ni waukulu kwambiri ku dziko lapansi, umapanganso mutu paokha, kukhala kuti chirombo chija chatulutsa mitu iwiri yoyang'ana ku dziko lapansi. Sitingakambe nkhondo ya ku Gaza ikuchitika leroyi osafufuza mitu iwiriyi ikupanga bwa. Ngati akafukufuku wena amene mungafukule ni wanthu aku dziko lapansi mungachite, muyikekonso kafukufuku wangayi akhala ndipo olowa ali ni malo. Nkhondo iyi ikuchokera ku mitu iwiri ya njoka. Vatican, mzinda umene kumatuluka ulamuliro wa chirombo, ulamuliro wa chipapa. Tamverani, pamene ufumu wa Mulungu unkachitika ku dziko lapansi mchipangano chakale, mukatsata malemba mupeza kuti likulu la chipembedzo, mufune musafune, linali mu mzinda wa Israeli. Ndipo kwa Israeli ndi kumene kuli likulu la chipembedzo. Lakhala lili kumeneko mu ufumu wonse mpaka pamene mbendera mumayiona ya Israeli inkakwera nthawi imene Davide ankamenya nkhondo kumenyera mzindawu nagonjetsa mafumu akwaluya, mafumu a mchigawo chakwawo, nakhala olamulira mfumu yayikulu pansi pa ulamuliro wa chipembedzo cha Mulungu. Mothandizidwa ndi Mulungu, ufumu mzindawu unakula nutengedwa kukhala mbali imodzi ya mzinda kumene Mulungu amagonerako akamanena za chipembedzo pansi pano. Tonse likulu lathu linakhala dziko la Israeli. Koma mkati mwa ulendo, pamene masiku amapita kumapeto, titafika mchipangano chakale, ulosi udanena za kugwetsedwa kwa mzinda wa Yerusalemu. Pamene Yesu analikulira amanena kuti, ndilikulirira iwe Yerusalemu, Yerusalemu, ukanadziwa za mtendere Yerusalemu, adani azakuzinga. Amanena mawu amenewa akuti adani azakuzinga Yerusalemu mogwirizana ndi uneneri olankhulidwa ndi munthu wina m'buku la Maliro chapter number 4, pamene amanena kuti amaliwongo ndi adani adzalowadi mu mzinda wa Yerusalemu. Kani ni aitali ndi osausa. Tamverani, pokhala kuti udali mzinda odalirika wa Yerusalemu m'masiku awa onse, Mulungu nalitcha likulu la chipembedzo ku dziko lapansi ku Yerusalemu uku, mpaka munthu wina wa Mulungu anayimirira mu dziko la Babulo pamene chirombo chidayima mu chigwa chija cha Dula choyimikidwa ndi mfumu Nebukadinezara. Daniel atayima akupemphera kwa Mulungu, Bible likuti anatsegula zenera naloza ku Yerusalemu kuti kuli Mulungu amene angampase mayankho.
anali mulungu wa zenera lotsegulidwa loloza ku Yerusalemu, analowera pa zenera pomwepo ndi kukamudzoza mkuluyu otchedwa Danieli. Kudzodza komweko kunagwera Shadrach, Meshach ndi Abednego mpaka anyamatawa adapulumuka mdzenje la mikango chifukwa cha mulungu wa ku Israeli. Adapulumuka munganjo ya moto chifukwa cha mulungu wa ku Israeli. Linali likulu losowesa mtendere mu ufumu wa Satana tikamanena za Israeli, kuyambira kale mpaka pamene Yesu atadzabwere. Palibe ufumu ku dziko lapansi ngati ukhuza chipembedzo umene umapuma bwino. Meka amapumira nkhwapa ngati chiwala akamaganiza za Israeli. Vatican, Rome amapumira nkhwapa akamaganiza za Israeli, chifukwa pamakhala mkangano wa milungu. Uyu ni mulungu wa Israeli, Yehova mulungu wakumwambamwamba, Jehova Nisi, Jehova Daire, Al-Shaddai. Ameneyo ndi wamkulukulu pakati pa milungu yonse yokhala ku dziko lapansi. Ndili ndi umboni uwu, milungu yonse imakhala chete, palibe mulungu amatakataka mukalankhula za mulungu wa Israeli. Ndi wanthitu, ndi wamphamvu ndithu. Tamverani. Pakati pa milungu yokhala m'mizinda iwiri, Meka komanso Vatican, ndiyo gonja imadziwa kukula kwake kwa mulungu wa Israeli. Ndiye udani umakhalako kulimbira na malikuluwa. Meka akuti mulungu amakhala kuno, amakhala mkaba. Vatican akuti mulungu amakhala pa St. Peter's Square. Ndimafuna mutaona kuyamba kwake kwa zimenezi, ndipo mkatikati mwa zimene ndikufotokozazi, ngati ndidzakhale ndi mwayi wopita gawo lachiwiri, ndidzakuonesa nsoni ndege zija zitatu za UFO. Apa tikupeza mizinda itatu ku dziko lapansi. Chimenechi ndiye chimake chenicheni cha nkhondo imene ikuchitika ku Israeli. Idzatha koma idzayambanso mpaka pamene Yesu atadzabwere ku dziko lapansi. Mkanganowu udzatha nina malenga. Mkanganowu sungathe ndi United States. Mkanganowu sungathe ndi anthu atsogolera dziko lapansi. Adzathese nkhondo imeneyi kuchitika ku dziko lapansi ndi lipenga lomaliza kukadzati kwacha. Tikukwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, kukadzati kwacha. Tikuyang'ana ulemerero wa mulungu, angelo akutsika kudzakwatula mpingo, kukadzati kwacha. Pamenepo mabomba adzasiya kulira ku dziko lapansi, ndege za nkhondo zidzasiya kuuluka, chifukwa kudzaoneka ndege ya pamwambamwamba amene ndi Yesu Khristu, amene adzauluke mlengalenga nadzakhazika pansi zida zonse za nkhondo mukuzionazi. Kumeneko kudzakhala kukwangula kwa dongosolo la nthawi ya pansi pano, pamene munthu adzapita kokapumula, kupumula kotheratu. Not underestimate nkhondoyi ili ndi background ya chinthu cha uzimu, si political koma chinthu cha uzimu. Mpingo wa mulungu ngati mudzaiona nkhondo ikuchitikayi, imene yakuluakulu si scientific koma biblical, si political koma biblical. Mwaichi simungakumbe mopanda kufotokozera kuzama kwa mizinda itatu imeneyi. Ndiye mizinda iwiri, Meka komanso Vatican, amenewa ni ana kamodzi anakumana pansi. Foundala wa chipembedzo cha Chisilamu, foundala amene adalimbikitsa kuti chikhalepo, chikhazikike, chiyambe kudziwika ku dziko lapansi, anachokera ku mzinda omwewu wa Vatican, amene tinkamutcha kuti Father walakwa na amodzi, anyamalawa na amodzi. Simunganene nkhondo osatchula mizinda iwiri. Kotero Vatican ndi Meka mukamuyang'ana payekha Vatican ngati mzinda chidachitika ncha, mmene tikufotokoza kuti likulu la Israeli linali Israeliyo mu mzinda wa Yerusalemu, ngati likulu la ana achipembedzo kuchokera mchipangano chonse chakale mpaka mu 70 AD pamene kumachitika nkhondo Yesu atapita. Mpingo wa mulungu iyi nkhondo ya 70 AD chidachitika ndicha, anyamata ku Vatican anapita kukachosa likulu, kukasamusa likulu la chipembezochi kuti mphamvu za chikhristu zolamulira ku dziko lapansi zikapezeke ku Vatican.
nkhondo yake ndi ya 70 AD imene idachitika. Kuchokera nthawi imeneyo mukafunsa china Makabewo mu nyengo ya Makabiliyani Revolt muipeza nkhani imeneyi ikunena mosapita mbali kunali kusamukadi kwalikulu la chipembedzo ku dziko lapansi molisamusamoliba mosagwirizana ndi ndondomeko za Mulungu, kotero kuti mukaona mphamvu zimene zikuyendesa chipembedzo ku dziko lapansi sizikuchoka ku Israeli, panopa zikuchoka ku Vatican. Ndi mutu wa njoka, ndi gwero la nkhondo imeneyi, mpingo wa Mulungu. Mmene ndikufuna kupita chitsogolo kuyamba kukamba nkhani imeneyi ndime pakuti mwa ichi simungafotokoze nkhani yakuyamba kwake kwa nkhondoyi osatchula Meka, osatchula Vatican. Koma pamene mukuyang'ana za Meka mzinda, Vatican mzinda, muyambe kuyang'ananso za mzinda otchedwa Yerusalemu. Mchigawo ichi ndikupitirira kufotokoza ndinene kuti simungakumbe bwino nkhondo imeneyi musadayambe kufukula za mzinda otchedwa Yerusalemu umene uli mkati mwa dziko la Israeli. Chikuchitika panocha kuti muimvesese nkhani imeneyi ponena za ana a Mulungu ku mzindawo, ndiye kuti ndikukutengerani mizinda ija mukayiphatikiza mupeza kuti pali kumenyanirana malikulu kwa mizinda itatu ku dziko lapansi. Mzinda woyamba ndi Meka kumene kuli Kaba, mzinda wachiwiri ndi ku Vatican kumene kuli St. Peter's Square kujana imika Obelisk. Anzanga malasi muli ndi kufotokoza komveka bwino ku Obelisk. Amakuwa anyamata amenewa Babeloni agwe koma Babeloni wagwa. Malasi amafotokoza bwino za Obelisk amene nkumeneku ndi kufotokoza pano. Mpingo utamverana na Mulungu gulu limeneli. Mukamayang'ana mzinda umenewu, mzinda wachiwiri wachitatu ophatikiza pa mizinda iwiri ndiye Yerusalemu. Na utamverani mizinda iwiri imene Meka komanso Vatican imapanga umodzi kulimbana ndi mzinda otchedwa Yerusalemu. Pano mmene mukufuna kufotokoza za nkhondo ya ku Israeli simukufunika muphatikize pakati pa Israeli ndi Yerusalemu. Ndi ziwiri zosiyana. Yerusalemu ndiye mzinda mmene mukuchitika zinthu za mapemphero, chifukwa kumene kutu kumene anamanga kachisi Solomoni. Ndiye kuti mwapanga zipembezo kapena malikulu a mizinda itatu ku dziko lapansi monsemo momakhala background ya chipembezo. Ndanena kuti ku Meka kuli chipembezo chimachitika pa Kaba, ku Vatican kuli chipembezo chimachitika pa St. Peter's Square, nakonso ku Yerusalemu ku Israeli kuli mzinda kuli chipembezo chimachitikira mu Yerusalemu. Ndikhulupirira mukundimva kulikonse kumene muliko abale yanga. Tamverani mpingo wa Mulungu. Ngati tsopano lero mungafune kukumba momveka bwino za nkhondo iyi imene ikuchitika ku Israeli, mugawo lakufotokoza kwanga koyamba ndikufotokozereni tsopano kuti nkhondo iyi yapakati pa Meka komanso Vatican ndi mitu iwiri imene ikamayang'ana uku sakuyang'ana Israeliyo koma akulimbira kukakhala nawo pa Yerusalemu. Awawa awiriwa alikulu la Meka alikulu la Vatican akukhala ngati samakhutira chinthu china chake chimawayenda mmutu kuti sitinafike pa malo aja. Ndikudziwa kuti Msilamu sangavomere, koma nchifukwa chani zida ndi zipangizo za mphamvu zimalimbirana mu Israeli zochoka ku chipembezo cha Chisilamu ndi kusakhutira kwa malo a Meka. Mzimu wina wake umene Msilamu samauona uli kuseli kumeneku mpaka udachita kiriyeti kagulu ka jihadi. Mzimu wa nkhondo unabwera chifukwa chofuna kumalimbira chipembezo. Jihadi ilipo chifukwa cha kulimbira chipembezo. Ndi mutu
wa njoka imeneyi, two-headed dragon. Ku two-headed dragon iku kuli kachipangizo kanzimu kamene kamatchedwa kuti jihad, the jihadist. This group kasilikali kameneka, kantima kameneka, kankhondo kameneka, ndi kamene ndinkakafotokoza kaja kuti pakati pa mitu iwiriyi, mutu umodzi ine ndi anzawo onse atenga zida zawo kuyika pa nyanja, ndipo mamizayelo awo aloza ku Israeli. Si Israeli payokha, koma amayang'ana kanzimu kama wasowesa mtendere, kanzinda kama sowesa mtendere Meka, kanzinda kosowesa mtendere Vatican, ndi kanzinda kotchedwa Yerusalemu. Nkhondo iyi ana Mulungu mpaka pamene mzinda wa Yerusalemu watsopano osati wakale wodetsedwawo uzidzatsika. Ngati mumawerenga Bible muzapeza nkhani ya mzinda ozatsika ku dziko lapansi amatcha kuti Yerusalemu watsopano. Kitabu Akidas akuvomereza, Qur'ani ikuvomereza, Bible likuvomereza kuti tsiku lina kuzatsika mzinda otchedwa Yerusalemu watsopano. Kodi mukuganiza kuti mawu akutsika kwa mzinda wa Yerusalemu watsopano mumawachepsa? Don't underestimate Jerusalem. Satana pokhala ali ndi ufumu ku dziko lapansi, sadzachoka Satana ku dziko lapansi asanachite nkhondo yofuna kukayika likulu lake pa Yerusalemupa. Ndiye sosi ya nkhondo iyi. Tikamafika mzaka za 2030 kupita kutsogolo uko, mudzaona chipwirikiti chimene chidzakhalepo, mkangano, mpaka Mulungu adzakhala mbali yoteteza kanzindaka, pokana kuti ufumu wa Satana ukhazikikiretu ku Yerusalemu. Now, ndakupasani chithunzi cha mizinda iwiri. Ndanena kuti nkhondo imene ikuchitika pakati pa Mapalestina ndi Maisraeli simungayipeze kafukufuku wake, muyenera kuyambira kumene ndi kuyambira ineku. Ngati anzanga apanga kafukufuku wawo zikomo, koma mumvenso kafukufuku wangayi wa nkhondo imene ikuchitika ku Israeli. Musayiwale tili ndi mzinda Meka, tili ndi mzinda Vatican umene ukupanga njoka yokhala ndi mitu iwiri, chirombo chokhala ndi mitu iwiri, mchingerezi two-headed dragon. Mbuyo mondati zida ndi zipangizo zawo za nkhondo zayang'ana ku Israeli. Si Israeli koma Yerusalemu, chifukwa tili ndi masite atatu: Vatican, Meka, Jerusalem. Ndi Vatican ndi Meka mpachibale amalimbana kuzayika mfumu yawo Satana ndiyerekezi pakati pa Yerusalemu limene ndi dziko la Israeli. Now, kuti mukamve mbiri imeneyi yokhazikika, ndiye kuti ine muphunziro lino ndikutengerani history yoyambirira imene mukayipeze mu buku la Genesis chapter number 14. Ndiye kuti pamenepa tikayamba kuyenda ulendo umenewu tikhala kuti tikuyenda ulendo oyamba kutambasula kufunikira ndi chiyambi chake cha mzinda wa Yerusalemu, kuti mukadziwe kuti kuchipembedzo cha Satana samapuma bwino. Na history ndikukupasani ine panoyi sindikuitenga ku Bible school, koma ndikuitenga ku zimene tinkaphunzira. Satana ndiyerekezi akumandiuza za Meka, akumandiuza za Vatican. Ndikunena kuti mizinda iwiri iyi sikumene ine ndikufuna kudzakhala ndikamadzabwera kudzalamulira mu New World Order. Adandiuza mpaka mwapanga, mpaka zipepala zosagwirika bwino, thabwa losagwirika bwino limene tidakatenga pansi pa Mariana Trench pamene timakakumana ndi chinjoka chija chotchedwa Leviathan. Potuluka anatipasa kathabwa kokhala ndi mbiri yofotokozera kamizinda imeneyi. Monenetsa Satana adandifotokozera zomveka bwino kuti nkhondo idzakhala ilipo. Sindifuna kudzamaliza ulendo ndili ku Meka, sindifuna kudzamaliza ulendo ndili ku Vatican. Ine ndikufuna pamene dziko lidzidzatha ndidzakhale ntayika mpando wanga pa Yerusalemu. Now, history ndikukupatsani ineyi muyambe kuyimva koma ndi chidwi. Mukayang'ana zimene ndikuwuzenizi zikupherezeraninso inu anzathu amene mwalowa ku Baibulo, amene mwalowa ku mbiri za malemba.
muona kuti zifanana koma pofotokoza achipembedzo cha Satana, udani waukulu wa Satana ndi Dierekezi uli pa mzinda wa Yerusalemu. Angakhale mu 70 AD Satana adachita nkhondo ndi mzindawo ndi kulanda zipangizo zina ndi kuchotsa likulu la chipembedzo kukaliyika ku Vatican, still more amadziwa kuti sanayike mpando kumalo oyenera. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti palibe kudana pakati pa Mecca ndi Vatican, koma pali udani pakati pa Vatican ndi Yerusalemu, pakati pa Mecca ndi Yerusalemu. Ndiye kuti adambwita awiriwa ni umbwita, adambwita sadafike pa chikonzero chenicheni chakufunika kwake kwa kufikira malo mmene iwowa angathe kukakhalamo moyenerera ndi zosatheka. Ndi chifukwa chake mpingo wa Mulungu mukamayang'ana ndi chidwi pa zimene ndikufotokozazi mupeza kuti mizinda iwiri idambwita mpaka pano kumtima kwawo amafunitsitsa likulu la zipembedzo ziwirizi linachita joint, chifukwa oyang'anira mizinda iwiri Vatican ndi Mecca mkulu wawo ndi Satana ndi Dierekezi, amenenso adadzutsa mpando wa chipapa. Udaniwu akufuna kudzakhala pa Yerusalemu. Nkhondoyi musaganiza ikupita kumbali, akufuna Yerusalemu. Now, inuyo kuti muyambe kumva sopano mwachidule ndikupaseni history ya Yerusalemu kuti chidalija. Kodi kamzinda kameneka kanayamba bwanji kuti kayambe kudedwa kakhale pa mapu kufika mpaka lero? Tithandizane mpingo wa Mulungu kumvetsera chimene ine m'bale wanu ndikukupatsani. Mugwire mfundo iyi. Israeli ndi dziko limayenda pamodzi ndi ndale. Kotero kuti tikamanena kuti ana a Israeli akuchita nkhondo ndi Mapalestina, musamaganize kuti mu nkhondo iyi muli umulungu kwenikweni, chifukwa limene ndi dziko palokha mmene muli ana a Israeli. Koma nkhondo iyi mukamayiona ikuchitika mukadabwa kunena kuti ndi chifukwa chani tsopano Israeli popanga nkhondo kulimbana ndi Mapalestina sakusogoza pemphero kwa Mulungu, sakuchita nkhondo ya mawu a Mulungu, akuchita nkhondo ya zida zoopsa za nkhondo. Malo mopemphera akuponya mabomba, chifukwa ili ndi gulu palokha. Now kuti mukamvesese chimene chikuchitika kumeneku, mukayambekaye kupeza history yeniyeni ya mzinda otchedwa Yerusalemu, kuti Yerusalemuyi adzitengedwa ngati kamzinda nkuyika m'Baibulo osayika Mecca, kuyika m'Baibulo osayika Vatican, chifukwa nkumanena kuti Yerusalemu watsopano adzatsika. Ndikunena za nkhondo. Bwanji sadanene kuti Mecca watsopano adzatsika? Bwanji sakunena kuti Vatican watsopano adzatsika? Baibulo likunena kuti Yerusalemu watsopano adzatsika. Kamzindaka ndi dzinali ndiye chimake cha nkhondo imene ikuchitika ku Middle East, imene mayiko onse aku Asia ali njenjenje ngati chitsa cha mavu pa mavu aukali, akufuna atachoka kusiya chisa aponye mabomba awo. Mayiko aku Asia, Russia ndi anzawo akuyang'ana pomwepa. Ndi nkhondo imene influencer wamkulu ndi Satana ndi Dierekezi. Vatican ali kuseliko, nufotokozerani lero ali kuseliko. Mkumano wa ku LCD wadzulo kwa ngoja lero wapakati pa Biden komanso Papa wachipembedzo cha Chikatolika, umene amakumana zokambirana zawo zonena kuti amakumbutsana dzuloli usiku zakusalekelera kuti ulamuliro wa mzinda uwu ukhale m'manja mwa Mulungu wakumwamba, musalekelere. Kutere ku anthu akamamuona Biden akupita ku mzinda wa Yerusalemu ku Israeli nkumakapanga ubale ndi Israeli,
ayi ndi nthumwi ikupita ukuku kuti ilili akulipanga kuti likhale dziko palokha losaopa mulungu lolumikizana ndi America mkunjayo. Sakumva Bible likuti mukadzamva mtendere musadziwe kuti chisokonekero chasala pang'ono kubwera. Kutera kumgwirizano wa America ndi Israeli si mgwirizano wa malemba, si mgwirizano wa ulemu, ndi mgwirizano wa yinyengo chochokera kwa Satana mdierekezi wa chipolitiko, si wa uzimu koma political engagement. Now kuti mukadziwe zoona za zimenezi tikuyenera kubwera pa mzinda wa Yerusalemu kuti adzika utchula mzinda umenewu zinakhala bwanji. Lero ana Mulungu mundilole kuti ndikupaseni history ya Yerusalemu, koma ndikamapereka history ya Yerusalemu musaganize kuti ndatayika pakufotokozera za nkhondo, ndiye kuti ndikufuna ndikuyalireni maziko chifukwa chani nkhondo iyi ikuchitika. Kodi zikumveka ana Mulungu zimenezi? Tili limodzi kodi? Pamene pa mpingo wa Mulungu mundilole tsopano ndivundukule malemba. Inu ndine tiyambira ku buku la Genesis chapter number 14. Ngati mbali ina ya kufotokoza kwanga history ya nkhondo imeneyi, background ya nkhondo imeneyi, ndafotokoza momveka bwino za mizinda itatu. Pano ndikufuna ndipereke calculated statement tsopano yachiyambi cha nkhondo iyi. Ndiyamba kumachosa mzinda umodzi kufotokoza paokha kuti tu likulu la chipembedzo mu nkhondo iyi muli background ya biblical, background ya chinthu cha uzimu ku Palestine. Ndiye simungathe kufufuza nkhondo imene chiyambi chake mpaka mutadziwa chimene Satana akufuna kuchita ku dziko lapansi pokhuzana ni nkhondo zikuluzikulu zimene zizichitika ku dziko lapansi. Pamenepa mukumakhala ndi ganizo lakuti tikupita ku New World Order kumene Satana mwini wake akufuna adzachita impersonate ku dziko lapansi kudzakhala pa mpando. Mzinda wodzakhala not Mecca, mzinda wodzakhala not Vatican, akufuna adzakhale pa mzinda wa Yerusalemu. Ndiye Yerusalemu yemweyi ndi amene timamumva mu Bible ngati chisanzo. Now, pamene mukufuna kudziwa za history ya nkhondo mukapita ku Israeli, ndiye kuti musiyanise, mulitenge Israeli ngati dziko, secular people, secular country, ndiye mukatenge ka Yerusalemu ngati kanthuso kapadera kamene anthuwa akufuna kudzakhalapo. Ndiye ndikufuna tifotokozere history ya Yerusalemuyo amene Mecca ndi Vatican wampangitsa mayiko ena onse atenge zida ike pa nyanja adzilimbana ndi the Zionist. Kodi ma Zionist wa ndi ati simuwapeza mpaka mutayamba mwamvakaye mbiri ya Yerusalemu. Mpingo wa Mulungu tiyeni ku buku la Genesis chapter number 14 kuti tidzayambe pamenepo kuti mpaka na inu ndine titamva chimene Mulungu akufuna kuti fotokozera muphunziro lalitalili mpaka likhala mwina ndi zigawo ziwiri. Chapter number 17. Mukafika pa chapter number 17 mutu waukulu kwambiri pamene mukufuna kuyamba kufotokoza zomveka zenizeni za mzinda wa Yerusalemu pambiri imene ine tidaphunzira kuti nchifukwa chani kudzakhale nkhondo ku dziko lapansi zokhuza uzimu. Mbiri yakeyo ikukhuza zinthu za uzimu poti fotokozera ankanena kuti ndi udani waukulu kwambiri umene ali nawo Satana chifukwa adambwita ku mzinda odzakhala ine mfumu siku Mecca, chifukwa mzinda wa Mecca suli first priority kwa Yehova Mulungu wakumwamba, chifukwa umenewu simmaupeza m'Baibulo kuti ndi umene akuyerekezera kuti uzatsika. Ayi,
Ndiye simungakambe nkhani imeneyi musadayambe mwamva zoona zenizeni. Now chapter number 14 17 pamutu pakepa pali Melikizedeki adalitsa Abrahamu. Sono pamene papa yambe kumveka Melikizedeki adalitsa Abrahamu. Mukantenga Melikizedeki ndi Abrahamu mukapita ku mzinda wa Meka akuwuzani kuti tate wawo ndi Abrahamu. Anyamata kokolani mumanena choncho, Chisilamu chimanena choncho, chimakokera chimafotokoza kuti ndi Abrahamu. Now lero Abrahamu uja amene amachita kelemu Asilamu kuti ndiye woyamba kukayika mwala kapena ndiye oyamba kukalozera anthu chipembedzo cha Mulungu pa Meka. Abrahamu uja lero tikumpeza mu buku lotchedwa Bible. Ndavundukula ndi Bible, sinavundukule kitabu akidasi. Ndavundukula Bible, sinavundukule Qur'ani, koma ndili ndi Bible. Akhristu maso athu tiyang'ane ku Bible. Mbiri itiuza kuti Meka Abrahamu amakhuzidwa. Koma lero ndifuna ndikuwuzeni kuti ngakhale Abrahamu angakhuzidwe kumekako, ndikupeza history za china Ishmaeli ndi anzawo kumekako, koma simukayipeza kuti ndi mzinda umene Baibulo likunena kuti udzatsike, kapena si mzinda umene amawuyerekezera ndi kumwamba. Mzinda wake ndi Yerusalemu. Ndiso pano pamene tikuyamba history ya mzinda kamene kamayerekezedwa ndi kumwamba kuti kudzatsikanso Yerusalemu wina. Ndikuti pano tikupeza Yerusalemu woyamba wa dziko lapansi kumene kunali likulu la ana a Mulungu. Ndiye pofuna kudziwa mbiri imene timapezako Melikizedeki adalitsa Abrahamu. Ndikuti pamutu apa mupeza Melikizedeki, mupezanso Abrahamu. Mukangotchula Melikizedeki ndikuti tsopano tikuyamba kutsegula chapter chomfotokozera ameneyo. Tentimve akhuzidwe bwanji ndi mzinda wa Yerusalemu Melikizedeki ngati phata lathu la kufotokozako. Muli ndi kafukufuku wanu maprofesa, nanenso nabweresa kafukufuku wanga. Wachiyambi cha nkhondo ikuchitikayi. Mzimu wa Mulungu atithandize tentipite kumalemba. Ndipo anatuluka mafumu aku Sodomu kukakumana naye. Atabwera atatha kuwakantha Kedoromere ndi mafumu amene anali naye kuchigwa cha Save, ndiko kuchigwa cha mfumu. Akunena kuchigwa cha mfumu Melikizedeki uja. Ndipo Melikizedeki mfumu ya Salemu. Tiyambe kumvana sopano. Kanzinda kaja anatuluka nawo mkate ndi vinyo. Iye ndiye wansembe wa Mulungu wamkulukulu. Muyambe kumvana Mulungu. Sopano mukapita kumalemba pamene ndili pakati powerenga nkhani, Baibulo limatiuza kuti chimene chinachitika chidzachitikanso. Ndipo kwambiri Mulungu akamachita zinthu zake amayerekezera kumachita masimbo, amaphunzitsa muzifanizo, amaphunzitsa dziko lapansi kuchiyambi chake. Now mukangotchula Melikizedeki ndi kutchulanso mkulu ameneyi Abrahamu. Mukangotenga Melikizedeki ndikupeza pa verse 18 pamene kuti ndipo Melikizedeki mfumu ya ku Salemu anatuluka nawo mkate ndi vinyo. Muyamba kupeza thupi ndi mwazi loperekedwa kuchoka wa wansembe amene mukumpeza pamenepa. Amene wansembe ndi anali mwini wake wa mzinda wa Salemu. Now Salemu mukayamba kumupeza mu buku la Genesis ngati chiyambi chake cha zofotokoza zathuzi. Chifukwa mfumuyo imene ikutchedwa kuti imayang'anira dziko limeneli, nkhani yofanana ndi yomweyi ana Mulungu mmene muwerenge pa buku limeneli la Genesis.
mukafika pa verse number 19 akuwuzani kuti ndipo anamudalitsa iye nati, Abrahamu adalitsike ndi Mulungu wamkulukulu mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Kodi zikumveka zimenezi? Now, tiyeni tiyambe kupeza kusapita patsogolo koma titabweranso ku buku la Aheberi chapter number 7 verse number 1. Akupitirira kupatsirana nkhani imene ndikufuna kuti lero tiphunzire. Aheberi chapter number 7 verse 1. Pamenepa pali mawu akuti mkulu wa nsembe Melikizedeki afanizira Yesu Kristu mkulu wa nsembe wosatha. Pakuti Melikizedeki uyu mfumu ya Salemu wansembe wa Mulungu wamkulukulu amene anakumana ndi Abrahamu pobwera atawapha mafumu aja namudalitsa, ameneyo Abrahamu anagwira limodzi la magawo 10 la ameneyi, ndipo posandulika poyamba ali mfumu ya chilungamo, pameneponso mfumu ya Salemu, ndiko mfumu ya mtendere, wopanda mawerengedwe achibadwidwe chache, alibe chiyambi cha masiku ache kapena chisiriziro cha moyo wache, wofanizidwa ndi mwana wa Mulungu, iyeyi wakhala wansembe kosatha. Ndikhulupirira kuti mpingo wa Mulungu tikhala tikumvetsera ndi chidwi pa zimene tikuzipeza m'malemba. Na buku la Aheberi likuyamba kukuza chimene tachipeza ku buku la Genesis. M'buku la Genesis tapeza mfumu ya Salemu ndi Melikizedeki, koma kuno akutiuza kuti chinali chifaniziro cha Yesu Kristu. Kunena za Melikizedeki amene analibe chiyambi kapena chimaliziro. Mwanjira ina ndiye kuti Melikizedeki anali heavenly being, zolengedwa koma zochoka kumwamba, heavenly being, kuzachita represent ufumu wa Mulungu ku dziko litana Mulungu lapansi lino. Now, nkhani imeneyi mundilole kuti ndiyambe bwinonso, osati kuyamba bwinonso ngati kuyambira background ya chinthucho, koma ndikupatseni ngati part 2 ya kufotokoza kwangaku mmene tikuyamba sopano kufukula za mzinda umenewu wa Salemu. Chifukwa chani Mapalestina akumenyana? Chifukwa chani akuyang'ana zida zawo ku Yerusalemu? Ndanena kuti muyambe kusiyanitsa pakati pa Israeli ndi Yerusalemu. Nkhondoyi yagona ku mizinda chifukwa tikuyandikira dongosolo posachedwa la nyuwani la dziko lapansi, limene mafumu a dziko lapansi ati akumane ndi kufuna kutenga mpando wa dziko lapansi wonse kuti akayikepo mwini wake Satana. Ndiye nkhani imeneyi ndi imene ndikuyifotokoza kuti ni nkhani yosausa kwambiri. Ndikumaliza nutsu limeneli ndikudziwiseni ana Mulungu kuti kapena chaka chino kapena chamawa nkutheka kuti ku Malawi kuno kubwera papa episkopa ndi anzawo a dziko la Malawi akukambirana nkhani imeneyi mothandizana ndi boma la Malawi. Sikale zikhoza kukhala zoona posachedwa tilandira mulendo mdziko lino papa wa nyengo imene akulamulira pano. Nayenso Biden akuyenda kupita kukatsegulira miyambo ya New World Order. Ngati mukuganiza kuti tidakalipo mpaja, sitili pamene paja. Dziko litsopano likupita kumalechereche, dongosolo la nthawi yapansi pano likupita kumalechereche.
mafumu oyang'anira dziko lonse lapansi ndi America. Mulosi America mumampeza. Ndi akuti Americayo akuyamba kulengeza ku dziko lonse lapansi sopano zakuti talowa mu New World Order. Pamene Biden ndi ulamuliro wake wa America udzikalengeza kuti tikulowa adi mu New World Order, mayiko vomerani talowa, sainirani New World Order. Mu nthawi yomweyo Papa akhalanso akuyenda choncho. Koma kankumano kakuseli kachitika dzulo, kankumano kaku LCD ndi maso angawa ndendende osawonjezera kapena kuchosera, kunali upyopyonana, kusinthana mapepala, kukambirana za New World Order. Papa abwera ku Malawi kuno chaka chino kapena chammawa. Ana Mulungu, khanizi ndizozama komanso ndizosausa kwambiri. Mukamaona zimenezi ana Mulungu zikuchitika, Bible likuti kwezani maso muyang'ane kutsogolo kwa nthawi. Tayandikira kwathu, tayandikira. Koma ndithu wofotokoza tikufotokozera kunena kuti posachedwa pompa Yesu Khristu akuweruza dzikoli mwakukwatula mpingo ulendo nawo kuti ukapumule. Chifukwa pamene dziko lafika apa lakonzekera dzikopa, na Yesu akukonzekeretsa anthu ake. Inu anthu opemphera zikonzekeretseni, lekani kupita ku makachisi mwachizolowezi, tulukaninso kuzipembezo zakugwa, pitani ku chikhulupiriro zoona zopembeza Mulungu mu mzimu ndi choonadi, zimene maonekedwe awo zioneke monga kumwamba chomwecho pansi pano. Ulendo wa ana Mulungu tikupita kumapeto okakocheza. Tsiku lina sikudzacha, tsiku lina silidzalowa dzuwa. Yesu mfumu ija ya mafumu itulukira. Ndikamaona wombana kwa wanthu ku LCD, anthu akudziko lapansi wopembeza Satana, ili ni mantha kuti kodi Mkhristu akudziwa kuti zinthu zikusintha mofulumira, kusinthira kudongosolo la nyuwani. Kaya akudziwa kuti mamaninjala tusakugona akupita ndi chinthu chotchedwa change, slogan imene adayitsegulira wamkulu wa nsembe wa chipembedzo cha Satana Barack Obama mu kampeni yake. Ankakhala ngati akunena change wa America, koma amatena change wa dziko lonse lapansi. Change, masystem akusintha. Change. Pitani kuma organization mukaone, polisi ya lero si ya dzana. Change. Pitani kwa agriculture wa lero si wa dzana. Change. Pitani ku ame wa lero si wa dzana. Change. Simungatulutseka sinja wa dzana uja. Change. Kusintha kuli paliponse ku dziko lonse lapansi, zinthu zikusintha msanga. Nyengo ya kamuzu chinkasintha chimodzi pa 5 years, pa 15 years. Koma lero kuchokera nthawi imene Bakira adakhala pa mpando nuchokapo kudzafika lero, zinthu zathamanga kwambiri. Mena nangolo wa chimwene wanga chakwera bambo busa, zinthu zasintha mothamanga kwambiri. Chilichonse pafupi chilichonse chikusintha tsiku ndi tsiku. Dziko likuthamanga, ngakhale ife auzimu tikuoneka ogona, koma dziko likuthamanga. Silili mmene inu ndine tikuganizira. Pansipa anzathu sakugona. Koma ndikayang'ana amene tikusala kudya ndikupemphera kulirira Mulungu, tilipo ochepa. Amene tikupemphera ndikusunga chiyero, tilipo ochepa. Ambiri tikungopanga zimene tikufuna, bora tidalembetsa kumachalichi. Komatu Yesu ana Mulungu abwera posachedwa. Nani limene ndikulionera dziko mmene likuvutira. Dziko litulavutadi, zavuta zinthuzi. Ambuye akuthandizeni, akusamalireni. Ambuye akuthandizeni, akusamalireni. Mpaka pamene tikupitiriza programu yathu, tikupitiriza maphunziro athu ophunzira za chiyambi cha nkhondo imene ikuchitika ku Palestine. Lero ndayamba kubwera kuzasanthula mizinda, ndipo poyamba panga ndayamba ndi buku la Melikizedeki. Pofotokozera ku Melikizedekiko ndampeza Melikizedeki akupezeka ku buku la Genesis. Ku Genesisiku ndapeza konso Salemu, ndampeza Abrahamu.
ujama chita keremu Abrahamu kuti ndiye mwini wake wa Meka kapena amene adatenga nawo mbali pa zochitika za kumeka. Lerolo mukantenga Abrahamu uja ku Bible akutiuza kuti akuyala nawo maziko anakumanako ndi Melikizedeki wopanda chiyambi uja wopanda chimaliziro uja. Akukumana pati akukumana pakamzinda kati mfumu akukumana ndi mfumu mwini wake wa mzinda wa Salemu. Ndi lero kafukufuku mpati 2 odiyoyi tiphunzira za mzinda wa Salemu unakhalako motani. Melikizedeki tinchula kuti tikamve anali ndi chiyambidi kapena analibe chiyambi. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri. Kodi ndiye kuti tinene kuti Abrahamu adakumana ndi Yesu wopanda chiyambi kapena chimaliziro? Pakuti tikamafufuza mbiri ya Yerusalemu timampeza kuti adagwira nawo ntchito yomanga mzinda wa Yerusalemu Melikizedeki. Ndikuti chimenechi chinali heavenly being. Tikumane bwanji paselipa? Tiyeni kuseli.